So a day ago, our queen of the country, Usipho Sethu, who is popularly known on the socials, posted herself at a car dealership with a brand new car covered beside her. So we all watched, excited for the great news and for the grand reveal. But in a few seconds, we noticed that Usetu was also waiting for a guest, but that didn't stop us from being super excited on her behalf. Before we knew it, the video ended, while she was still asking us, the viewers, if we were ready. Yo, my son, Makoti, yilili. Yo, Kaizini, ni ready? Are you guys ready? Are you guys ready? Ooh, of my life. Go the other side. We then eagerly waited to watch the remaining part of the video, probably in a part 2. But unfortunately, it didn't happen. But Usetu then went live to explain the car situation. Take a listen to this. Understand? Listen. Nithini lapho nithini bafazi. Yo, ayisana, thini ngithanda yona. Andiyazibona ukuthi nibonisa fani na? Kanidlale ngapha. Turn left onto Zound Street. Ebethunani. Ayo moto yam lena guys, hayibo. Imoto kaSibali wenu. Imoto kaSibali weCountry. Guys, kaloku imoto ngekaSibali wasePitoli. Imoto kaSibali wenu wasePitoli. So umfana, what happened is ebenisemfaneni for a weekend. So uGuy izolo andicele ba mandimkhaphe ayo lenke imoto yakhe. So but ke bona that's why ningayenzanga i-unboxing because of ayo moto yami and ke kuzabonwa zizizwe. So I only do i-video and ke uyabaza abafana abanemali, abantu abanemali ngenye ixesha they don't care about into ye-content, abanangxaki ne-content. In 300 meters, turn left. Abanangxaki nje kwanto ye-content. So umna ndivele ndasenzela isi-content yam ndaqonda ke ngoku for i-unboxing mandingayenzi yebo because ayo yami yeyakhe. But ke kuyafana mos xa ingekabheyi into ntombi edumayo, umaduma nodumayo nje na nizayiva ngami, nizayiva su ulelo khosana apha sikekwapha kaSibaleya. And then ubaby uthe mandithi kuni ba uyabulela kakhulu, uyabulela ilali. Ubaby uthe mandithi uyabulela kakhulu guys. Turn left onto 2nd Avenue. Ubaby uthe uyabulela. Turn left onto 2nd Avenue. Eyakhe eyami yakhe. Sikla era ubaby eyakhe eyami yakhe. 33. In 200 meters, turn left onto 1st Avenue. Ke ka baby yeyam eyakhe yeyam. So ibaby uSibali weCountry uyabulisa and then uyabulela. Then turn left. uSibali weCountry uyabulela guys. Ke messages, you guys are so sweet, yes. Hayi cacile ke sana ba eyami imoto yeziqhanqima mandicacise kaloku ngoba unoba sana abathakathi baselenkeni basezilalini abantu basethina khona bakabalali kaloku izolo. Oko noba akukabala ana lalani magqwirha sana ayo yam tu. Andifuni into zam zingahambi kakuhle mna ngozihamba kakuhle. Andifuni into zam zingahambi kakuhle mna ngokusihamba kakuhle. It's only the matter of bandinikwe i-10K, not the other way around. Usibari ubulele imoto eyeyami yakhe. Yo qina sana ubulenda ukwasana ama into zam zivele zihambe rongo sana kube mdaka yonke into ngenxa yale nto yale moto.
imoto ayoyam, ayoyam. Imoto ayiyeyam tu, yeyakhe. Yho. Hayi ke tshomi zam ndinivile sana. Yho, sana. Ningaqinisele kwezinto benizenza. Ningaqinisele kwezinto zenza abathakathi yho sana. Yho, andithenganga moto sana. Abascreen recorder mabascreen record iyofika ezindlebeni zabo sana. Yho. Khosana idumile lento yale moto sana ndifonelwa ngapha nangapha. Ba uthenge imoto. So ndiyaxela tshomi namagqorha nabantwana babalapha sana. Yho, sana ningenzi kakhulu sana yo moto yam. Ayoyam tu. Yho, mabalale tshomi. Mabalale sana. Yho, andifuna ufumana into ezirongo mna tshomi. Imoto ayoyam sana, ayoyam. Xa ubaby uthenge imoto mna ndenze ividiyo. Yho, sisi. Ndonqena sana ubulawela into engekhoyo sana. Ndigingqike. Ndigingqike nemoto tshomi ndibe ndikhwela iUber. Ndingumntu ndikwi-Uber nangoku guys. Into endibuye nayo mna phana yile nto kayi-10K endifumeneyo plus i-air fryer. Instead of imoto tshomi ndibuye nebhokisi ye-air fryer. I-air fryer into endibulalela yona ke guys. Uyandifanela tshomi ndibonile ndlela lena enilenike ngayo. Yho, umhlaba uvele washukuma wonke sana kantoni ba iyandifanela le moto ndiyadeserve uba nemoto. Nobiyeza ke bafazi. But okusalayo kwalena tshomi ayiyo tu eyam sana. Yho, ayoyam, ayoyam, ayoyam. Ndim oye wabarongo sana. Yho, ndiyaxolisa. Ndiyaxolisa ndim umuntu oyabarongo guys. Yho. Ngaba intoni Thixo wam uba nestress singalali. Tshomi benzawufela into engekhoyo abazali baseTinarha noNceba. Yho, ebengazulala kaloku sana. Bafuna uqinisela kwezaa nto zabo rha. Kuphunyuka bemphethe lo. Siphethe yena uyalenduka. Uyaphunyuka. Sana. Ezi nto nizenzayo ziyasebenza. Ayoyam la moto. Yho, ayo moto yam sana. Ezi nto nizenzayo kum ngobusuku ziyasebenza. Zizo zisebenzayo. Ayo moto yam. Yho, andingafeli loo nto sana ndiyayazi. Yho, mandingafeli loo nto sana. Driver, alright. Right. Bayacabangela la bathi maybe ukhathele yini ndiyarazi. No. Udriver kana problem. Udriver guys akana nkinga yama problem. Akana nkinga yama condom. Ama-condom awona problem kudriver. Ama-condom awona problem. Akana ngxaki yaloo nto udriver. Ana sana yho. Ndiyabaza sandiqonda mandivula live sana. Ibe nokhawuleza ifike kwamaTinarha. Ibe nokhawuleza ifike kwamaTinarha tshomi. Yho. Cause kaloku sana ngoku sendibona ngoku sana ndingumuntu odumileyo sana. Kunto zegroup ezithile sisi zamaTinarha ba nanko. Tshomi ayoyam imoto. Imoto yimoto ye-O bendikuyo for i-weekend. So one car is a matter of ba ubaby. Into zakhe uplane nam uxelele mna. Ucele ukhatshwa ndim if ebekunokwaziwa bakuthiwa mhlawumbi ba umuntu oqala wakhwela le moto isifebe soqala sakhwela la moto bekune nestamp ezishekayo bekuzabonakala impundu zam.